Dicen que hay canciones que no envejecen. Solo se esconden en algún rincón del alma, esperando que alguien vuelva a poner reproducir. Los 80 fueron un refugio para el amor dicho en voz baja, para las promesas escritas en cartas y las despedidas que dolían con elegancia. Hoy viajaremos a ese tiempo donde la música no competía por likes, sino por latidos. Un recorrido por esas melodías que marcaron generaciones, pero que el ruido del presente ha ido silenciando poco a poco. Porque no desaparecieron, solo esperan volver a sonar. Puesto 13. Te quiero. José Luis Perales, 1981. Cada vez que te beso me sabe a poco. Hay algo casi sagrado en la forma en que José Luis Perales decía, te quiero. No era una declaración arrebatada, sino una confesión tranquila, como quien le habla al amor desde la serenidad del alma. En una década dominada por la electrónica naciente, esta balada devolvió el poder a la palabra. Perales, con su voz cálida y cercana, convirtió lo cotidiano en eterno. La canción se convirtió en un himno de bodas, de reconciliaciones, de cartas que nunca llegaron. Hoy, pocos la recuerdan, pero quien la escuche sentirá esa mezcla perfecta de melancolía y ternura que solo los 80 podían entregar. Puesto 12. ¿Cómo hemos cambiado? Presuntos implicados, 1989. ¿Cómo hemos cambiado? El final de la década nos regaló esta joya íntima. ¿Cómo hemos cambiado? No fue una historia de ruptura, fue un espejo. Una reflexión sobre el paso del tiempo y la distancia emocional que crece entre dos personas que alguna vez lo fueron todo. La voz de Sole Jiménez, tan sincera, tan humana, parecía acariciar cada palabra. La canción no buscaba dramatismo, ofrecía aceptación. Ese tipo de madurez que solo llega cuando el amor ya no duele, sino que se recuerda con gratitud. Fue el adiós elegante de los 80, el cierre de una era dorada de sentimientos puros. ¿Y tú? ¿En qué momento cambiaste tanto? Una pregunta que aún flota cuando el silencio llena la habitación. Puesto 11. Tu cárcel. Los Bukis, 1986. Te vas, amor, si así lo quieres. De México al mundo, Marco Antonio Solís llevó el desamor a una dimensión popular, pero profunda. Tu cárcel no necesitó adornos. Era una historia sencilla. Alguien que se va, alguien que se queda. Pero en cada palabra había una verdad universal. El amor no se encierra, y quien intenta hacerlo, termina solo. Con guitarras que lloran y una voz que se quiebra, los Bukis mezclaron poesía con pueblo, espiritualidad con nostalgia. No fue solo una canción, fue un ritual compartido por millones que amaron y perdieron en silencio. Hoy, aunque pocos la busquen, su eco sigue en cada radio vieja, en cada viaje de carretera donde el pasado vuelve a cantar. Y si creíste que ya habías escuchado lo más triste, lo que viene, fue escrito para quienes aún creen que una canción puede salvar un recuerdo. Cada canción de los 80 parecía tener un alma propia. No eran solo melodías, eran confesiones cantadas con un nudo en la garganta. En una época donde no existía el siguiente botón, el amor duraba lo que duraba una cinta, y el dolor, lo que tardaba en rebobinarse. Puesto 10. Te amo, de Franco De Vita, 1988. Te amo desde el primer momento en que te vi. Una canción que no gritaba amor, sino que lo susurraba con ternura y madurez. Te amo nació como una carta a lo cotidiano. La mirada de ella al despertar, la rutina que se vuelve ternura, la paciencia que construye lo eterno. Franco De Vita compuso este tema en un tiempo en que el romanticismo empezaba a volverse espectáculo, y él decidió ir en dirección contraria, al interior. Con un piano sobrio y una voz que parecía al borde de quebrarse, nos recordó que el amor verdadero no necesita adornos, solo verdad. Quizás por eso, hoy suena como una reliquia de sinceridad en una era de amores veloces. Puesto 9. ¿Y cómo es él? De José Luis Perales, 1982. Mirándote a los ojos, juraría. Pocas canciones lograron capturar la dignidad del dolor como esta. Perales no escribió un reclamo, escribió un acto de rendición amorosa. Un hombre que pregunta con serenidad quién ocupa ahora el lugar que una vez fue suyo. Sin gritos, sin venganza, sin reproches.
solo esa herida elegante del que ama sabiendo que perdió. Y como es él, se convirtió en la banda sonora del silencio después del adiós. Décadas después, sigue siendo una lección. No hace falta odiar para doler. Solo basta amar con suficiente verdad como para aceptar que ya no te esperan. Puesto 8. No me enseñaste, de Thalía, 1989. Llama, no importa la hora que yo estoy aquí, entre las 4. En los últimos años de la década, el pop comenzaba a transformarse, y Thalía representó ese puente entre el romanticismo clásico y la modernidad. Con No me enseñaste, su voz emergía entre guitarras suaves y una producción limpia que hablaba de un nuevo tipo de dolor, el del desapego. Era la confesión de una mujer que no sabía cómo olvidar, porque nadie la preparó para hacerlo. Una declaración simple, pero universal. Aunque Thalía aún era una promesa en ascenso, su interpretación dejaba una marca. La vulnerabilidad no era debilidad, era belleza. Una canción que, más que desaparecer, quedó dormida en los corazones de quienes alguna vez tuvieron que fingir que estaban bien. ¿Hasta aquí reconociste alguna? Lo mejor aún está por llegar, porque las siguientes canciones no solo hablaron del amor, lo redefinieron para toda una generación. Los años 80 fueron también la década en la que las mujeres empezaron a cantarle al amor desde su propio fuego. Ya no eran musas pasivas de historias escritas por otros, eran protagonistas, dueñas de su voz, capaces de convertir la vulnerabilidad en fuerza. Cada canción era un espejo distinto, una historia de resistencia disfrazada de balada. Puesto 7. El hombre que yo amo, Miriam Hernández, 1988. El hombre que yo amo sabe que... Pocas intérpretes lograron condensar tanto amor y misterio en una sola melodía. El hombre que yo amo no era un retrato ideal, sino una confesión íntima. Miriam Hernández cantaba con una mezcla de ternura y deseo que traspasaban la frontera entre lo divino y lo terrenal. En Chile, la canción marcó un antes y un después, una balada que puso el alma femenina al frente, sin vergüenza. Su voz, suave pero firme, hablaba por millones de mujeres que amaban en silencio, con entrega total, con ese tipo de fe que solo se tiene una vez en la vida. Hoy sigue siendo un recordatorio de que el amor no siempre se explica, pero siempre se siente. Puesto 6. Detrás de mi ventana, Yuri, 1988. Ya me cansé. Una mujer observando el mundo desde su encierro emocional. Yuri transformó una simple imagen, una ventana, en símbolo universal del silencio interior. Era la historia de todas las que alguna vez esperaron, miraron y callaron demasiado. Su interpretación fue un grito elegante, una declaración de independencia disfrazada de tristeza. La canción fue escrita por Ricardo Arjona, pero en la voz de Yuri adquirió otro significado, el de una mujer que ya no pide ser amada, sino escuchada. Una balada que aún no se siente vigente, porque habla del momento en que el amor deja de ser refugio y se vuelve espejo. Puesto 5. ¿Cómo te va, mi amor? Pandora, 1985. Qué sorpresas da la vida. Un trío femenino que, sin estridencias, conquistó la radio con armonías que sonaban a despedida eterna. ¿Cómo te va, mi amor? Fue esa carta que nunca se envía, esa pregunta que nadie responde. Su belleza radica en la contención. Cada verso parece temblar, pero nunca se rompe. En pleno 1985, mientras el pop latino se volvía electrónico, Pandora nos recordaba que el silencio también puede cantar. El tema ganó el corazón de América Latina, pero con los años fue quedando guardado entre recuerdos familiares y cintas de cassette olvidadas. Y sin embargo, cuando vuelve a sonar, algo dentro se acomoda, porque hay canciones que no piden volver. Simplemente nunca se fueron. Después de tanto amor, llega la melancolía pura. Las próximas canciones no solo dolieron, nos enseñaron que olvidar también es una forma de amar. Los 80s fueron una década de despedidas elegantes. El amor dolía, sí, pero se cantaba con metáforas, con pausas, con la voz temblando de emoción y dignidad. Cada artista parecía entender que no se trataba solo de romper, sino de recordar sin rencor. Y en medio de ese océano de sentimientos,
nacieron canciones que se volvieron refugio para quienes alguna vez tuvieron que dejar ir a alguien que todavía amaban. Puesto 4. Me cuesta tanto olvidarte. Mecano, 1986. Entre el cielo y el suelo hay algo con tendencia a quedar. Nadie explicó mejor la contradicción del olvido que Mecano. La voz frágil de Ana Torroja convirtió esta canción en una plegaria moderna. No había rabia ni drama, solo esa tristeza pulida que duele más cuanto más calla. Me cuesta tanto olvidarte es el suspiro que se queda flotando cuando el amor se ha ido, pero la costumbre permanece. Su estructura minimalista, su letra casi poética y ese teclado etéreo que parece derretirse en el aire hicieron de ella una joya irrepetible. Es el himno de quienes alguna vez fingieron estar bien, mientras en silencio contaban los días desde que todo terminó. Y aunque el tiempo siga pasando, esta canción suena igual, como si el adiós acabara de ocurrir. Puesto 3. La Incondicional. Luis Miguel, 1989. Tú, la misma siempre tú. Fue el punto más alto del romanticismo latino. Luis Miguel tenía apenas 19 años, pero cantaba con la autoridad de alguien que ya había amado y perdido. La Incondicional no fue solo un éxito, fue una declaración de amor absoluto. Era la historia de quien dio todo sin pedir nada, del amor que espera incluso cuando ya no hay promesa. El video, ambientado en un entorno militar, reforzó esa idea de deber y lealtad, convirtiendo la balada en una pieza cinematográfica. Cada palabra, cada respiración, era una herida abierta en tono mayor. Con esta canción, el amor dejó de ser adolescente para volverse adulto, y la nostalgia se volvió bandera de toda una generación. Aún hoy, cada vez que suena, millones recuerdan a alguien que se fue sin despedirse. Hay canciones que no envejecen, solo duermen. Y las dos que quedan son el corazón mismo de esa memoria colectiva. Canciones que no solo marcaron los 80s, sino que se convirtieron en parte de lo que somos cuando amamos y callamos. Llegar al final de este viaje no es decir adiós, es reconocer que la música tiene una forma extraña de mantenernos vivos incluso en lo que ya no somos. Cada nota de los 80s fue una carta escrita en el aire, una promesa que el tiempo no cumplió pero tampoco borró. Y en ese último rincón de la nostalgia quedan las canciones que resumen una época y a nosotros dentro de ella. Puesto 2. Lo pasado, pasado. José José, 1980. Ya lo pasado, pasado. Cuando José José cantó estas palabras, no estaba interpretando un personaje, estaba contándose a sí mismo. Lo pasado pasado fue su renacimiento tras una ruptura devastadora y también una lección de dignidad emocional. Con voz quebrada pero firme, nos enseñó que hay que aprender a cerrar las heridas con amor, no con rencor. Cada verso parecía un suspiro que aceptaba la vida como es, imperfecta, fugaz, pero intensamente humana. La orquesta se fundía con su voz en un abrazo sonoro que marcó el inicio de los 80s con elegancia y tristeza. Fue la canción que convirtió el dolor en sabiduría y el final en un nuevo comienzo. Hoy, cada vez que suena, es imposible no sentir que el príncipe de la canción sigue hablándole al corazón de quienes aún crean en los amores imposibles. Puesto 1. ¿Qué será de ti? Roberto Carlos, 1981. Necesito saber hoy de tu vida. El cierre perfecto. Pocas canciones lograron capturar la nostalgia universal como ¿qué será de ti? Roberto Carlos no preguntaba solo por una persona, preguntaba por el tiempo, por los años que se fueron, por todo aquello que una vez fuimos. Su voz, cargada de melancolía y esperanza, atravesó fronteras y generaciones. Era la plegaria de alguien que amó sin medida y que, aún sabiendo que no habría respuesta, seguía buscando en el viento un rastro del pasado. Es una canción que no pertenece a una época, sino a todas. El eco de su letra, ¿qué será de ti?, es el eco de todos los que alguna vez miraron atrás sin resentimiento, solo con gratitud por haber sentido algo tan real. Un final que no se cierra, se queda suspendido, como una pregunta que nadie necesite responder. Estas 13 canciones no desaparecieron, solo se escondieron detrás del ruido, esperando que alguien con el corazón cansado las busque otra vez. Porque las modas cambian, los algoritmos giran, pero hay melodías que siguen latiendo bajo la piel del tiempo. Y cuando suenan, el pasado vuelve a oler a lluvia, a cartas dobladas, a tardes que nunca regresan. Las canciones inolvidables de los 80 no fueron solo música, fueron nuestra manera de decir «te quise», incluso cuando ya era demasiado tarde. Y tal vez en el fondo lo único que pedían era esto,
que alguien hoy vuelva a escucharlas.